Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kali ini saya akan berikan sebuah permainan atau activity. Namanya anak kucing. Anak kucing meong meong gitu aja. Ayah kucing meong meong. Ibunya dulu lah. Ibu kucing meong meong. Dua kali. Ibu kucing meong meong. Jadi pas keduanya ong ibunya. Kemudian ayahnya ayah kucing meong meong. Ayah kucing meong meong. Oh gitu, siapa? Cuma itu aja sih. Berdiri. Oh berdiri. Mulai ya. 1, 2, 3.